Pūtaiaotia! Kotahi atu! Tūratia te ao katoa. Tirohia te ao tūroa. Pohewatanga whakaputa i Aotea. Ka tūhurahia, ka mahia uaha e. Darwin me Newt. Ngā hautia whakamātauria. Darwin me Newt. E whakakotahi ai i a tātou. Nau mai rā ki te ao o Darwin me Newt. Newt, titiro mai. Ooh, ka rawe. Newt, kia tau! He uaua te peita i a koe e neke ana. Kei te pai tēnei? Ā, pēhea tēnei? Tē taea te kite i tō kanohi. Ka pēhea tēnei? Newt, kia tau! Oh, te mīharo hoki o tērā pūrerehua! Ka rawe ki roto i te pikitia! Āe, he ātaahua! Taihoa! Hei aha te peita ināianei! Kei korā! Te ātaahua hoki! Kei ngā putiputi rā! Wow! Oh, kei hea nā? Hmm? Hmm? Arā, kei o Pihi! Ko wai ka mōhio he mahi nui te whaiwhai pūrerehua? Kai te hia inu hoki au. Tēnā pea ka haere au ki te mahi wai āporo Māori. Āe marika! Kāre roa, ka whakaoti te pikitia nā. Kei te haere au ki te kimi i taua pūrerehua i roto i taku pukapuka nui. Kāore anō te pikitia kia oti. Titiro ki a Wāpiti! Ka pai ake a Wāpiti mēnā ka whai ihu whero nui. Me whai a Darwin he taringa kākāriki. Mōku ake, pēhea rā he makawe kikorangi? Mīharo! Oh, auē, kua paruparu ngā peita! Mēnā ka whakahoki tēnei ki konei, me tēnei hoki... Oh, kāore tērā i te tika! Auē, Newt! I ahatia? Ā, i raweke au i ngā peita a Hēni. Nāianei kua parauri katoa. Nō reira, ki te rautahitia ngā tae rerekē, ka puta he tae hou. Hmm, he aha rā? Me ngana ki te kimi peita hou i mua i tōna hokinga mai. Engari mai hea? Hmm, ki hea hoki kimi ai ngā tae? Nā, Titiro, kei waenga i a tātou. Kua kī katoa i ngā tae. Ka tika hoki, Wāpiti. Heoi, me pēhea te huringa tae o te ao hei peita? Ka māmā hoki ki te tamaiti pēnā i a koe, Darwin. Ka taea e au te āwhina? Kei te mōhio au kei hea tētahi mea whero. Kei te mōhio au kei hea tētahi mea, hmm, kaurangi. Nō reira ko tāku, me kimi he mea kōwhai. Poke rawa! Heoi, mēnā ka pania ki te wai... Oh! Auē! Kua paru katoa i te uku whero! Ka rawe taku āhua! Nā, kei hea taku... Mm, aha! Aku punua tūrutu! Mm, mā ēnei ka hanga peita kikorangi. Kia mutu taku timo kai. Ko te tūmanako ka pai ki a Hēni kia kapohia tētahi o ēnei. Ah! Koinā! Ah! Kei a koutou a koutou tae? Ki taku titiro, āe! Nā, kia hanga peita! E hanga peita! Mīharo! Ka rawe! Ana, whero, kōwhai, kikorangi. Whero, kōwhai, kikorangi. Ka tuarehe. Ka pai, tamariki mā. Ha! Taihoa, me kimi tonu tātou i te kākāriki, te waiporoporo me te karaka! Auē, kāore e roa ka hoki mai a Hēmi! Kia tere rā! Kai mua i a kōrua ngā tae kimi ana. Titiro. Hmm. Te āhua nei kei te tika tā Wāpiti. Pūtaiaotia! Ki te whakaranua ētahi tae rerekē, ka puta he tae anō. Kei te tika koe, Darwin. Nō reira, me whakaranu i ēnei tae. Kotahi atu! Ha! Oh. Anei taku waihanga hou, te whakaranunga tae mīharo a Newts. Tēnā Darwin whakakīngia ngā paepae nei? Ai, Newts. Tuatahi ake, te whakaranunga, tīkina atu te whero me te kikorangi. Kua hangaia e tāua te wai poroporo. Nā, Ka pēhea te whero me te kōwhai? He aha rā te tae ka puta? Ko te whero me te kōwhai ka kārakaraka. Nō reira, kia whakaranua ko te kōwhai me te kikorangi, ai, kākāriki! Ka puta ko te kākāriki! Kia tere, kei te hoki mai ia. Kia ora e hoa mā! I tō muri au, ngaro taku mea. Whoa! Mīharo katoa koutou! Me peita au i a koutou i āianei tonu! Kia tau! Hmm, kakara hoki ēnei peita. Hmm. He paku parauri ki konei. Kua oti! Ka pai! Pēhea te pikitia, Hēmi? Hmm, tino karakara. Karakara pēnei i te pūrerehua ātaahua.